Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku dimanapun kalian berada, mari mukbang nasi Jumat berkah bersama saya. Sebelum makan, mari kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Kawanku, jangan lupa di mana kalian berada, subscribe, komen, like, mari makan. Cukup. Nasi 2 porsi. Sayur kacang, pupuk, tahu 2, makan ayam potong. Ayo saudaraku, makan.
Ini ayam. Ini ayam. Ini ayam. Alhamdulillahirobbilalamin. Allahu Akbar. Bersyukur habis juga. Saudaraku dimanapun kalian berada, semoga saudara biar sehat selalu, panjang umur, gampang rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Jangan lupa saudaraku dimanapun kalian berada, subscribe, komen, like. Assalamualaikum, sampai jumpa lagi kalau punya rezeki.